ṭawng kha, i ṭawng kha naw la. Saw tieng a program an hmangna mi te kha a tlangpuiin ka la hmasa tak la aw. I biak pai ta ro khan chu. Ka biak pai ta kha. Ana post ta la hi. Koi na post, post, post. Khawm, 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 view um ta. Lawm na. Password sin na. Ha? Password sin na. Oh, a thim chu naw ding, mi phone la naw. Brightness full naw hi. Ha? Brightness full naw. Oh. Ya, hung ding hai po hung hai sin la, motor chu pat kha hung an hung dam te ten hung thei. Ni te po te ga bui naw ding. Flash camera thaw reng, je mo da. Ching deu, ching deu na, no, no, no. Nizam an ta. Arrangement an thaw zung zung i tiu san chu. Tlang tieng hai khom kho an umna lo sawt ta. Pari, pari live ta. Kha ti long hril vat la, Pastor pa. Na chu, ni lai zingin. Informal. Tarik 15 a hnu chu Muangzawla fein takin mi 350 chuong fein kohranhai le harna ropui takin inkhawmna nei a nih a. Zo hnunga pu le nahai hnungin Chairman Upa Thangin ṭawngṭaina le taka neiin Sapui neka inthoka mei hung lak chu Gospel Centenary Chairman kuta inhlanin Centenary Chairman-a inthokin Gospel Centenary Trust Committee Chairman le Secretary kuta inthoka hung chawi takin a nih. Ui, khawm pei la, motor kha lo dam san ro le. Reverend Paul Thanglien. Ni lai ei nghak che ni. Pastor hai kha ei nghak a ni hi. Ama driver. Ama na khal ni chu. An lan pek ding le to. Le, mipui ei lo nghak sawt ta a chu, hun tawite hmasalin tlanna ei hang nei ding a nih a. Chanchin Ṭha Meiser hi Vawngzawl khuohaiin Sartui neka inthokin hung lain anni khuoa lo sukchawk zingin vawisun Vawngzawl khuo Gospel Centenary Committee Chairman-in Ngaibantlang Presbytery Gospel Centenary Chairman le Secretary kuta hi meiser hi inhlanin Gospel Centenary Committee Chairman le Secretary Ngaibantlang Presbytery chun meiser Committee Chairman le Secretary ta inhlan sawng nawkin Chanchin Ṭha Sartuineka inthoka ei dongna inentirnain hi Chanchin Ṭha meiser hi ei hung hawn a. Vawisun hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin Ngaibantlang Presbytery-a Chanchin Ṭha Lalpa kan tharna Thlarau malsawmna ei dong theina dingin kan hung inhlan sawng ding a nih. Ngaibantlang Presbytery Secretary kuta Pathien hmingin hung inhlan kan tih. Lalpan ropuina chang raw se. Kan public a mi pek sawng na. Public. Lalpa hming chu inpakin um raw se. Lalpa hming chu inpakin um raw se. Lawmthu kan hril che, lawmthu kan hril che, lawmthu kan hril che. Amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen, amen. Amen. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Masa hai kha ro to ro. Gospel Meiser. Repair a, an min lai pe ni. Oh, ni an chun. Action shoot tak le. Koi deu ang deu le. Ngai lo ding le maw. Kei iPhone ka la. Ha? iPhone. Okay. Oh. Side o, side o. Oh, side o. Upa hon a nal ding. Mani. Gate la kan nal ding. Hallelujah. Missionary Hall mek. Hmar nauhai ta dinga chanchin ṭha meiser. Ma. Ma. Sungkar ka ma ka pura ka sui le la. Live. Tin khom hung pei ni tuhin. Buhon palo. Khom chen an som lut pei ding maw. Hi hi a chung in dei tawp in la khu suk la chi lo dan dar ngat in. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, ropui vana mi. Vawizan hin thil thaw ropui tak i mihai lai suklang lei ro. Lalpa, vawisun sun ni tla, i mi umpui a. Vawngzawla nangma chanchin ṭha ropui tak el i mi nghatna. Chu hmuna chun chanchin ṭha meiser la dingin kan fe a. Vawizan hin Lalpa nangma ropuina hi hall hmuna hin lang tak lei khawmin lawmthu kan hril che. Vawizan hin nang chun ropuina po po an tharin hang chang nawk la. Amen. Mihai chanchin ṭha i sukvarhai le Lalpa i sukdanglam tahai hin vawizan hin a thar tak ela i rawng kan bawlna kawnga dam, i hnung kan zuina kawnga dam, ringum taka nangma ta dinga kan inpek zuol theina dingin, i chanchin ṭha kumza kan lawmna hin mi tin chunga i thlarau thilthawtheina hung tlung raw se. Amen. Lalpa, mi tin rengin nangma ropuina puong hai sien la. Amen. I hawla kan inkhawm po hin nangma chan la, hung ni dingin kan fiel che a nih. Amen. Ngaia Isu hung ngir la. Amen. Lalpa, vawizan hin suna suma ṭhuoia, zana veia i mi Israelhai i ṭhuoi ang el khan, vawizan hin i ringtuhai nangma ta dinga chanchin ṭha i sukvar le rawngbawl dinga i inthansahai lai khawm hin kan mamawna ang peia mi ṭhuoia nangma ropuina puong pei thei dingin vawizan hin i lunginsietna kan ngen a nih. Amen. Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle. Vawngzawla fehai po kha thil sui ko na le ta. Khawsunga lo umhai khan Sky len tan kha. Ei rawh ti ni. Lo en altar khan lo ei sem thingpui. Lo sei lo ma. Thingpui. A hun hma khan maw. Glass cup. A glass cup maw, glass. Glass, glass. Centenary-na khuoa chu leiin, lo na dar dinga. Soi chu ai hol la. Hang sem dar inla. Chu taka inthok chun Centenary ei hmang. Ei tawp khan. Zingkar program po. Gospel Meiser. Centenary siensa that mit dingin. Ei vang nei le. Converti insem ka ti zing kha te. Centenary hmu phak lo mi sing a nawi te an um laia. Vawizana chanchin ṭha meiser ei hang sit hi ei vang nei ni chu leiin. Vang nei ei ti lai zing khan fimkhur deuin. Nakie siensa fa thei loin mei kang le damdawi in dam mu mei ti kha lau mani. Fimkhur deuin hma tiem min hung sie ro le. A thawk rat deu hai kan hmu hlum ti ro. Candle lantern. Kang, kang pal nawk a te pang kha. Aw, an kang ṭep ṭep, an kang ṭep ṭep. A kang ding a pang kha en chai ro e. A la ni, a la dik naw, a la dik naw. An dik vang, an phak vang. Hi va hi vung hmasa tak ding a nih. Woo! Tum aw, tum aw, tum aw, tum aw. Kate, kate. Kai ta, kai ta, kai ta. Tum aw. David. Hello, Sita, hello, live. Live, hello, en ta. Drone ka la lung, oh. Chun maw. A rul in. Vawizan chu, hlim le lawm takin, thu le hla hmangin ei pawt tlang ding a nih. Mi tu el khawm, hall te, hang lut inla, lawm le ang che. Hall sunga, mi tu el khawm, chanchin ṭha. Centenary Hall. Lo hang en ei tih. Centenary Hall. Centenary Hall a nih. Ropui hle a nih. Hmun dang a lo en hai ta ding. Tuin live zing a nih. 27 mi 27 an zing a.